En mig langar í dag að tala svona gömul og góð gildi og þetta svona gamaldags boðskapur. Það gamaldags í dag að vera heiðarlegur, þið vitið það. Það gamaldags að segja satt, þið vitið það líka. Það gamaldags að vera að eiga alvöru kærleika vegna þess að Guð nútímans hann heimtar allt annað af okkur. Og ef þið viljið vita hver Guð nútímans að þá það bara djöfullin sjálfur. Hann Guð, Biblían skilgreinir hann sem Guð þessarar aldar. Í öðru Korinthubréfi fjórir. Ég var að tala Guð nútímans. Kannski erfitt fyrir sum að taka móti því en Guð nútímans, þegar fólk segir, veistu ekki að það komið árið 2013? Hvað hefur það með, ég meina, ákveðin gildi að gera hvort ég segi þér satt eða ósatt? Eða hvort ég stel eða stel ekki? Þannig að það hefur ekkert með tíma að gera. Siðgæði, réttlæti, kærleikur, trúmennska, trúfesti hefur ekkert með tíma að gera. Það breytist ekki í gegnum aldirnar. Orðið sem ég langar að leggja út að það eru reynda tvö vers en það sem ég langar að hafa í bakgrunnin þetta. Fyrsta Korinthubréf, annar kafli, við skulum hafa fyrsta kafla, vers 18. Því að orð krossins er heimska. Orð krossins er heimska, þeim er glatast, en oss sem hólpnir verðum er það kraftur Guðs. Orð krossins er heimska, þeim er glatast, en oss sem hólpnir verðum er það kraftur Guðs. Við skulum lesa síðan annað vers úr Jóhannesa Guðspjalli, 18. kafla og þar Jesús að tala og það vers 37. Nýjasta þýðingin einhver með hana? Já. Ester? Já. Nei, þú ert með gömlu. Já. Svandís? Já. Viltu lesa hana fyrir mig? 18:37. Áfram. Já, til þess er ég mættur og til þess er ég komin í heiminn að ég beri sannleikanum vitni. Hver sem er sannleikasmegin heyrir mína rödd. Já, það er síðasta hendingin sem ég langar að vekja athygli á hver sem er sannleikansmegin. Það segir hér hver sem er af sannleikanum, hver sem er sannleikansmegin. Við getum verið hérna megin og við getum verið hínu megin. Ef ég bæði alla sem að vilja standa með sannleikanum að koma hérna, í gömlu bíómyndunum var sagt, come over this spitting line. Og menn sem sagt þurfti að taka ákvörðum hvort þeir vildu ganga yfir þessa línu eða ekki. Og hér Jesús að segja, þeir sem eru sannleikans megin, það ákveðin afstaða að hafa tekið afstöð og segja, ég ætla að vera hérna megin, hér sannleikurinn. Þeir sem eru sannleikans megin, þeir heyra rödd mína. Sem þýðir það að ef þú ert hinum megin, að þá ekki svo víst að þú heyrir rödd Guðs. Ef þú hefur tekið afstöðu með Guði nútímans, að þá hefur engin í raun og veru fyrirheiti það að þú heyrir rödd Guð alheimsins. Vegna það annar Guð. Það Guð skapari. Nú, þannig að við í raun og veru sem fólk, við höfum þetta val í dag og höfum alltaf haft að lífa, sem sagt vera sannleikans megin eða að lífa í blekkingu. Og sum eru svo blektir að þeim líður bara vel í blekkingunni. Þeir eru búin að samfara sjálfa sig að blekkingin sé sannleikur
Og þessun eru þeir blektir. Sá sem blektur veit ekki hann blektur. Hann trúir líginni. Það í rauninni góð skilgreining á að vera blektur. Þú trúir líginni. Þegar ég hugleiti þetta í morgun að þá kom upp í huga minn af hverju trúir fólk líginni, af hverju fólk blekt og fyrsta konan sem var blekt, hún var blekt af því að henni var bent á ákveðin ávöxt og henni var bent á ákveðina hluti og þið getið lesið það í fyrstu Mósebók en ég ætla svona að vitna í það, fyrstu Mósebók 3:6 að henni var bent á ákveðin ávöxt eða tré og þegar hún sá að það var fagurt, það var gott á bragðið og það var girnilegt til fróðlegs, það var eitthvað spennandi, það var eitthvað, það hafði aðdráttar afl, að þá ákvað hún að sem sagt, taka af þessum ávexti og gekk beint inn í blekkinguna. Og málið það að blekking hefur alltaf aðdráttar afl, lígi getur líka haft aðdráttar afl, fólk sér að þetta eitthvað spennandi, þetta eitthvað sem að bragðast vel, og þetta eitthvað sem að, já, virðist vera girnilegt og þetta eitthvað sem að getur jafnvel haft ákveðna kenningu eða þekkingu og þess vegna þetta, fólk fellur fyrir sem sagt beitunni, það býtur á og allt í hann að það komið inn í blekkingu. Og það hefur tekið sem sagt farsig set og ekki lengur sannleikans megin. Og þegar ég var að hugsa þetta orð krossins, þetta gamaldags orð, að í raun og veru að til þess að vera sannleikans megin í dag, að það þýðir í raun og veru að taka upp þinn kross. Allt sem snýst þjáning og allt sem snýst sjálfsafneitun í dag, að það ekki inn hjá Guði nútímans. Ekki nema að það sé til þess að byggja upp egoið þitt, að það sé til þess að byggja upp líkamaðinn, að það sé eitthvað í þááttina, þess að skila þér lengra áfram í sem sagt sjálfshyggju. En þannig að við sjáum hérna að þeir sem hafa tekið afstöðu með sannleikanum eru sannleikansmegin, þeir heyra rödd Guðs. En það eru önnur rödd í gangi. Og það þessi rödd blekkingarinnar. Það Guð þessarar aldar, það Guð nútímans sem talar sterkt inn í þetta, sem sagt, þennan heim í dag. Og hann kemur með, hann bendir á leiðir og hann bendir á sem sagt götur sem að orðskviðinni segja okkur að í 14:12 virðast mjög greiðfærar. Og þær virðast vera breiðar og þær virðast vera aðlaðandi og þær virðast vera fljótfarnar. En þegar ef við klárum versið að þá segir margur vegurinn virðist greiðfær en endar þó á hel slóðum. Og það markmið óvinarins, það markmið Guðs nútímans að færa þig og taka líf þitt inn á hel slóðir. Það annað vers í Sálmi 1:6 sem segir að vegur óguðleira endar í veg leysu. Og það eru margir sem eru í veg leysu í dag. Veg leysu, þetta Sálmur 1:6. Við skulum kannski lesa vegna þess að það fyrri hluti. Það segir, því að drottinn þekkir veg réttlátra, en vegur óguðleira endar í veg leysu. Þannig að það vegur sem réttlátir ganga, þeir sem að standa sannleikansmegin, þeir fara inn á veg sannleikans. Vegur sannleikans Jesús Kristur og hann sagði ég vegurinn sannleikurinn á lífið og síðan það vegur ókvöleira sem endar alltaf í vegleysu. Og ég var að hugsa, bara hefur að hugsa þessar hluti, sannleikan og blekkinguna og lýina undanfarnar vikur og mánuði og hvað lýin orðin ágeng og það sem við segjum aggressív að sem sagt menn halda maður sem staðinn að verki, hann segir ég ætla að lýsa yfir sakleysi mínu.
Og hann fær sér lögfræðing og lögfræðingurinn segir að þessi maður ekkert skrimsli þó hann hafi lokað inn í 3 krónur og nauðgað þeim og misþyrpt þeim í 10 ár. Þetta bara góður og eðlilegur maður og hann ætlar að lýsa yfir sakleysi sínu. Og þið verðið að sanna það að hann hafi virkilega gert það sem hann gerði þó svo hann hafi verið staðinn að verki. Að svona okkar heimur í dag. Svona hérna tíðarandinn í dag. Þetta guð nútímans sem þarna að verki, sem þarna stjórnar. Og sjáðu þið það önnur saga sem ég langar að lesa fyrir ykkur sem snerti virkilega við mig fyrir nokkrum vikum eða mánuðum, man ekki lengur. 17 ára gömul kanadísk stúlka, hún svifti sig lífi, segir, þetta var grein í dagblaðinu, í síðustu viku. Fjölskylda hennar, segir hann að aldrei hafa náð sér eftir að hafa verið nauðgaða 4 piltum í nóvember árið 2011. Foreldrarnir segja hann hafa lagst í mikið þunglindi og hafa verið útskúfuð úr samfélagin. Halló, af hverju hún útskúfuð? Hvað í gangi? Af hverju voru ekki drengirnir útskúfaðir? Nei. Stúlkan hét Rehat Parson sem lét lífið á sjúkrahúsi á 5. dag í síðustu viku. Á minningasíðu Rehat á Facebook skrifar móður hennar Lea að einn drengjana sem tók þátt í nauðguninni hafi tekið myndir af glæpnum, dreift þeim til nemandaskólans sem Rehat sótti. Rehat ekki lengur á meðal okkar því að 4 strákum sem fannst í lagi að nauðga 15 ára gamalli stúlku og fannst það í lagi að dreifa myndum til að sverta mannorð hennar því að þeim þótti það fyndi, skrifar Lea móðurinnar. Síðan takið eftir, fjölskyldan neyddist til að flytja frá Nova Scotia í Kanada vegna þess áreitis sem Rehat varð fyrir. Móðir hennar sagði við fréttastofu bandarísku stöðvarinnar CBS, hún fékk ekki að vera í friði. Hún varð að yfirgefa samfélagið. Vinir hennar snerust gegn henni, fólk áreitti hana, drengir sendu henni skilaboð í síma og Facebook þar sem þeir báðu hann að sofa hjá sér. Þetta stoppaði aldrei. Og takiði nú eftir. Atburðurinn var tekin upp á myndband, hún var dreift. Fréttinni líkur á þennan hátt. Rannsókn málsins var hætt sökum skors á sönnunargögnum. Ég get grátið þegar ég les þetta. Og fólk segir, já, þetta alveg hræðilegt. En á sama tíma skipar fólk sér, tekur það afstöðu á svo mörgum sviðum með guði nútímans. Og það óavitandi og vitandi að þá tekur fólk afstöðu. Réttarkerfið okkar, það ekkit betra heldur en þetta réttarkerfi hér. Það þarf að sanna allt konkrét til þess að maður sé dæmdur sekur þó allir vit hann sé sekur. Þó að sé fest á mynd. Þannig að þetta að taka afstöðu með sannleikanum í dag, það í raun og veru að taka upp krossin. Taka upp kross Jesú Krist. Ef þú vilt standa með sannleikanum, að þá, ég segi að spámaður segir að sá sem vill standa með sannleikanum að það skjótt að ráðist á hann, hann gerir sjálfan sig að skotspæni. Og það einmitt þannig í dag að ef við bara tölum sannleikan hispuslaust, að þá verðum við fyrir aðkasti. Þannig að við þurfum að virkilega skoða veg okkar og götu og við þurfum að við þurfum að bara gráta frammi fyrir Guði og gera það sem Jesús Kristur sagði okkur að gera, að biðja komi ríki þitt og verði vilji þinn. Þannig við lifum í þjóðfélagi sem að, má segja, er í vegleysu, þar sem ranglæti, blekking og lygi virðist hafa yfirhöndin, yfir réttlæti, sannleika og kærleika. Það okkar þjóðfélagi. Þjóðfélag okkar byggir að ranglæti, blekkingu og lygi.
Og hafandi sagt það, þá ekki að segja allt sé vont. Ég ekki að segja allt sé svart. En samt eru þessi öfl, það mikið af góðu fólki sem betur fer á meðal okkar, sem vill standa upp fyrir sannleikann, en þessi öfl eru í stöðugri sók, þessi andi líinar og blekkingarinnar. Og þess vegna það að ég trúi því að orð krossins þarf að fá að hljóma á meðal okkar. Og það gladdi mig að heyra það í hvort það var í gær eða morgun að einhver sagði mér það að það væri farið að þynnast í röðum Hell Angels samtakana vegna þess að þeir væri farnir að fara á samkomur inn í Reykjavík. Þeir væri farnir að taka móti Jesú sem leiðtoga lífsins og einhverju væri farnir að frelsast. Og til þess erum við erum til að vera þetta ljós inn í heiminn og standa við baki á þeim sem fara út með orð Guðs. Og það, ég held að það sé eina leiðin til að breyta að það að taka afstöðu með sannleikan. Nú, Jesús Kristur hann kendi okkur að byggja komi ríkið þitt og Pétur hann lýsir þessu svona að í fyrsta Pétursbréfi 3:13 að Guðsríkið ríkið þar sem réttlæti býr. Það Guðsríkið. Það ríkið þar sem réttlæti býr. Pílatus, hann spyr Jesú og hann segir, hvað sannleikur? Og hann vissi ekki að sannleikurinn stóð beint fyrir framan hann. En Jesús, hann kemur í raun og veru frá sínu ríki til jarðar og hann, ef við lesum hérna í Jóhannes 8, 18:36 þá segir hann mitt ríki ekki að þessum heimi væri mitt ríki að þessum heimi hefðu þjónar mínir barist svo að ég erði ekki framseldur gyðingum en nú ríki mitt ekki þaðan hvaðan kom ríki Jesú Krist það kom sem sagt, það er annað ríki við segjum að það hafi komið að ofan Hann kom frá sínu ríki, hann dó á krossi og ég skrifa hérna sannleikurinn, það er sá að það til Guð, þú ert skapaður í hans mynd, en það varð syndafall. Það varð syndafall þegar að konan og maður hennar kiftu blekkinguna af föður líinar. En Guð, hann kom frá sínu ríki, dó á krossi og lagði grunn að sínu ríki á jörðu. Og í Markús 1:15 lesum við að þegar hann kom og byrjaði að predika, þá sagði hann, Guðs ríki er í nánd. Guðs ríki er í nánd. Og það sem fæsti skilja er að hérna á jörðinni eru tvö ríki í gangi. Það Guðs ríkið. Og það ríki heimsins, þar sem Guð nútímans ríkir. Og Guðs ríkið, það byrjar, segir Jesús Kristur, hið innra með þér. Það byrjar innra með manninum. Og ég ætla að lesa þessa ritningu í Lúkas 17. Farisear spurðu hann hvenær Guðs ríki kæmi. Þetta vers 20, Lúkas 17:20. Hann svaraði þeim, Guðs ríki kemur ekki þannig á því beri. Ekki munum menn segja, sjá þar er það eða hér er það. Því að Guðs ríki er innra með yður. Guðs ríki er innra með yður. Jesús segir á öðrum stað, enginn getur séð Guðs ríki nema hann endur fæðist. Nema hann endur fæðist. Og Nikodemus sem talaði við hann spurði að hvernig getur maður komist aftur inn í kvið móður sinnar. Ég sagði, nei, ég ekki að tala það, ég að það sem fæðist á holdin hold, það sem fæðist á andanum andi, ég að tala að andiðin endur fæðist. Andiðin innra með þinn endur fæðist, hann verður eitt með Guðs anda. Þannig að Guðs ríki þá komið og hið innra með þér. En ríki heimsins, Það það ríki það sem faðir líinar ríkir. Og mér langar að lesa hérna skilgreiningu Jesú
á föður líinar og hún er í Jóhannes 8. kafla frá versi, við skulum lesa þar frá versi 42 til 47. Jóhannes 8 42 til 47. Og þetta er svona óþægilegt orð. Þetta er svona það sem við lesum helst ekki svona í kirkjum af því að þetta er svona stingur og við viljum ekki hérna móðga neinn eða særa neinn. En Jesús hann hugsaði eiginlega ekki alltaf þannig. Fólk skilgreinir Jesú alltaf sem kærleiksríkan, en Jesús hann var mjög beittur oft á tíðum. Og hér lesum við að hann svaraði, og hann er að tala við farisena, hann sagði, ef Guð væri faðir yðar, munduði elska mig. Því að frá Guð er ég út genginn og kominn. Ekki er ég sendur á sjálfum mér, það er hann sem sendi mig. Og hví skiljið ekki mál mitt? Af því að þér getið ekki hlustað á orð mitt. Hví skiljið þér ekki mál mitt? Af því að þér getið ekki hlustað á orð mitt. Þeir voru ekki sannleikans megin. Þeir skildu ekki orð Guðs af því að þeir voru ekki sannleikans megin. Og svo segir hann bara, þér eigið djöfulina föður. Það er nú ekki gott að segja svona við presta í dag, allir færi ekki meiðir það mál. Ef að Jesús kæmi og færi að tala við fræðimenn og presta og hann myndi segja bara, þér eigið djöfulin af föður. Ég rekna alveg með því að hann gæti átt það yfir höfði sér að vera handtekin og sem sagt það er þið farið í mál við hann. En hann sagði hér reyndar, var hann deyddur fyrir hvernig hann talaði. Það var meir en mál, hann var deyddur. Þeir tók hann að lífi fyrir rest. Þeir þoldi hann ekki. Hann segir, af því að þeir eru djöfulina föður viljið þau gera það sem faðir eða gyrnist, hann var manndrápari frá upphafi og aldrei í sannleikanum. Því að í honum finnst engin sannleikur. Þegar hann lýgur, fer hann að eðli sínu. Þegar hann lýgur, fer hann að eðli sínu. Því að hann er lýgari og lýginar faðir. Vá. Hann er lýgari og hann er lýginar faðir. Og takiði nú eftir. Þetta er sú persóna sem Páll postuli í öðru korintubréfi 4:4 kallar Guð þessarar aldar. Því að Guð þessarar aldar, hann hefur blindað huga hinna vantrúðu, hann er þeir blektir, þeir halda að lýin sér sannleikur, til þess að þeir sjá ekki ljósið frá fagnaðarendinu um dýrgu Krist, hann sem er ímynd Guðs. Hann sem er ímynd Guðs. Nú, aftur í Efesus bréfinu, hér er vers sem að, ég man að ég talaði þetta einu sinni fyrir mörgum árum og í kirkju, hérna í Reykjavík og forstöðumæðurinn kom til mín og eftir og sagði, hvað stendur þetta í Biblíunni? Hvað er þetta að segja maður? Þetta var hörð ræða. En það sem hér segir er að þér voruð eitt sinn, Efesus bréfi 2:1, hér er Páll að tala, og hann segir, þér voru þessin dauðir vegna afbrotaðir og synda sem þið lifðu í samkvæmt aldarhætti þessa heims. Og svo segir, að vilja valdhafans í loftinu. Það er Guð þessar aldar, Guð nútímans, faðir líinar, þessi morðingi, sem Jesús skilgreinar sem morðingja, lígara. Og hann er valdhafinn í loftinu. Það er hann sem stjórnar þessu með þessa ungu stúlku. Það er hann sem stjórna því að réttlætið fá ekki framgang og takið eftir því sem segir hér. Andi þess sem nú starfar í þeim sem ekki trúa. Vá. Þetta var það sem fór fyrir brjóstið á vinni mínum. Ertu að segja það að djöfullin bara starfi í fólki? Hvernig geturðu sagt þetta? Ég sagði það ekki, Biblían sagði það. Ég var bara að lesa það á Biblíunni. Að þessi andi, hann starfar í þeim sem ekki trúa.
Er þá Satan eða djöfullin í öllum mönnum? Nei. En þeir hafa hlýtt á rödd hans, boðskap hans, og eins og Eva forðum og farið að ráði hans og þess vegna byggt kné sín undir hans vald. Og þess vegna má segja að hann starfi beint og óbeint í þeim. Þeir, hann hefur byggt á og þau og þannig beigði í raun og veru Satan allt mannkyn að syndafallið var vegna þess að Adam fætti gat af sér ákvæmi einn af öðrum og allir voru fættir með eðli syndarinnar. Og inn í þennan heim kom Jesús Kristur, Guðssonur eða Guð kom niður sem maður, einn góður vinnur minn skilgreindi þetta einu sinni, GSM, Guð sem maður. En Guð kom sem maður, hann kom í þennan heim, hann kom til jarðar og hann dó á krossi til þess að við gætum komið inn í Guðs ríkið. Inn í Guðs ríkið. Og þetta er í raun og veru fagnaðar erindið að Guð, hann hefur sent son sinn þess að brjóta niður verk djöfulsins. Þannig að nú geta allir menn komið undan þessu ævaldi, undan þessari blekkingu, undan þessari lígi og orðið frjálsir. Þeir þurfa ekki lengur að vera gangsterar, glæpamenn, þeir þurfa ekki lengur að taka afstöðu með lýginni, blekkingunni, þeir geta komið inn í ljósi, þeir geta fengið Guðs, anda Guðs ríkinsins inn í hjarta sitt, tekið afstöðu með sannleikanum. En viti menn að fyrir marga er þetta heimska. Orð krossins er heimska þeim sem glata, en fyrir þá sem trúa að þá er þetta orð kraftur til hjálpræðis. Þá er þetta kraftur til hjálpræðis. Og það segir að fagnaðarendið segir í raun og veru að það er nýtt land sem býður þín að þú vilt yfirgefa það land sem þú býrð í. Ísrael þurfti að yfirgefa landið sem það bjó í til þess að komast inn í Kanaland. En kristindómurinn og Ísrael, vitið það að Ísrael til þess að komast inn í þetta nýja ríki, þá þurftur að berjast. Og það sem að kannski við þurfum að vita að ef við viljum koma inn í Guðsríkið út úr þessum þrældómi, þá þurfum við að koma inn í ríki það sem að er líka barátta. Í Guðsríkinu, vegna þess að Guðsríkið núna er eins og nýlenda inn í ríki heimsins. Sjáðu til, Guðsríkið er á jörðu, er framlenging frá Guðsríkinu á himni, alveg eins og þið munið að Ástralía var bresk nýlenda, minni mig, Bahamas var bresk nýlenda, hluti af Afríku var bresk nýlenda, sem þýtti það að konungsríki Bretlands var í Afríku á ákveðnum stöðum, það var í Kenía til dæmis og á Bahamaeyjum, man ég, þannig að það var svona eins og framlenging af ríki bresku krúnunar var þarna ríktu bresk lög. Þannig að Guðs ríki, þar sem að við útbreiðum Guðs ríkið á jörðu, að þegar við byggjum komið ríkið þitt og þegar Guðs ríki tekur sér bólstað í hjarta einhvers glæpamanns, að þá er hann ekki lengur glæpamaður, hann er endurfæddur, hann er nýsköpun í Kristi og nú hefur hann tekið afstöðu með sannleikan. Hann er komin yfir frá dauðanum til lífsins og á þann hátt sköpum við ríki þar sem réttlæti býr í þessu landi og í þessum heimi. Og ég skrifaði hérna vegna þess að fagnaðarendi er boðað á svo margan hátt í dag, Ísraelsmenn þurfti að berjast í Kana
Og inn, þegar þú kemur inn í þessu ríki, Jesús dó á krossi fyrir þig. Og það sem Jesús segir við þig, ef þú tekur upp þinn kross og fylgir mér, þá vil ég vera þinn læri meistari. Og þá getur þú verið minn læri sveinn. Þannig að ef þú tekur á móti Jesú Kristi sem frelsara, þá gefur hann þeir svona kross til að ganga með á hverjum degi. Og alltaf þegar þú tekur upp krossin, að þá er ákveðin hlutur sem gerist að þú leysir út kraft Guðs í þínu lífi, ekki bara fyrir þig, heldur til annara. Vegna þess að leið og þú segir ekki minn vilji, heldur þinn vilji, ekki mitt líf, heldur þitt líf, að þá byrja kraftur Guðs að flæða í gegnum þitt líf. Og stundum erfitt fyrir kristna að taka upp krossin, það stundum svo miklu léttar að skilja hann eftir heima, en þegar við tökum upp krossin og berum hans kross, að þá Guðs ríki opinbert í okkar lífi. Og þá kemur krafturinn frá Guðs ríki inn í líf annara. Og þetta í raun og veru þessi boðskapur sem Páll talar að orð krossins heimska, þeim glatast, en oss sem hólpnir verðum það kraftur Guðs. Þannig að þegar fólk heyrir sem sagt þennan boðskap, þá hefur það val að koma út. Þegar Ísraelsmenn heyrðu boðskapin að þeir getur farið út úr Egyptalandi, þá hefur þetta val að koma út. Guð kallaði það út. Hvað hefði gerst ef þeir hefðu orðið eftir? Þeir hefðu aldrei áfram í þrældómi og þeirra að lokum beði dauði. Guð kallaði það út, Guð meiri sé að sendi mann til að leiða það út, þannig að þeir höfðu val fara út eða verða eftir. Eins það í dag að við í þessum heimi við höfum val, margir segja Guð sem svo góður og mikill kærleikur, að hann getur ekki og vill ekki að neitt glatist, nei. Hann sendi Jesú til að deyja á krossi til að allir menn getur fengið að vita að Guðs ríkið væri í nánd, að Guð væri komin til jarðar til að endurreisa sitt ríki meðal mannana og nú getur hver sem trúir eignast eilíft líf. Og þetta í rauninni fagnaðar erindið í hnotskurn. Þetta það sem mörgum finnst vera heimska. Ég var að líta tilbaka í huga mínum í gær. Þessar stundum þegar við erum búin að ganga lengi með Guði, þá verða sumir hlutir svo venjulegir og við tökum þá bara sem sjálfsaga. En ég var að líta tilbaka 35 ára aftur í tíman, hvernig líf mitt var áður en ég tók á móti Jesú Kristi og ég var að hugsa fyrstu dagana eftir að ég tók á móti Jesú Kristi, hvernig hugarfar mitt breyttist, allt í einu myndi, já. Ég hugsaði svo allt í einu var bara komin einhver, ég var hættur að blóta bara allt í einu. Og það var ákveðnir hlutir sem að allt í einu fannst mér vera rangir þegar ég ætlaði að fara að gera eitthvað sem ég hafði bara talið sjálfsagt áður og allt í einu bara, vá, sló samviskan mín, þetta er rangt. Ég var komin inn í annað ríki, ég var komin undir annað lögmál, ég var komin á annan stað, ég var komin inn í Guðs ríkið, ég var endurfæddur, frelsað Guðs barn. Þannig að það gott fyrir okkur að rifja stundum upp hvaðan komum við og hvert erum við að fara. Ég ætla að halda áfram á þessum vegi þangað til að Jesús kemur. Og ég trúi því að það stutt í það að Guðs ríkið kemur í allri sinni dýrð til jarðar. Við vorum áttum samfélagi í gærkvöldi og við vorum að tala það nokkur saman að það svo yndislegt að tala endurkomu Jesú. Að tala það þegar Guðs ríkið kemur, að þá gjörir hann alla hluti nýja. En ef við höfum tekið afstöðu með Jesú, hann var líka annað sem að við vorum að tala í sambandi við þetta að Jesús kom með ákveðin boðskap og hann sagði sá sem trúir og skýrist. Og það langar mig aðeins að minnast á í dag að hann mun hólpin verða. Að ef þú vilt taka afstöðu með Guði, ef þú vilt taka afstöðu með sannleikanum, að þá átt að hlýða Guði. Ef að Jesús segir að þú
Hann vill að þú taki skírn til þess að færa þig yfir til sannleikans ef að það eru dyrnar, ef að það er svo afstaða sem þú átt að taka. Þá átt ekki að vera að draga það, þú átt að gera það samstundis. Það gerðu þeir í frumkirkjunni, þeir gerðu það samstundis. Þannig að skírnin, hún er táknmynd upp á dauða og upprisun. Hún er táknmynd upp á það að þú hafir sem sagt, dáið þínu gamla lífi, sér krossfestur með Kristi og þú sér komin inn í ríki hans. Þar á eftir áttu líka taka við gjöf heilags anda. Af hverju? Jú, það krafturinn sem Guð vill gefa þér til þess að berjast, til þess að taka upp krossin á hverjum degi. Og þetta eru svona grundvallar atriði sem að við þurfum að halda lífandi í okkar kirkju. Við þurfum að iðrast, taka á móti Kristi til þess að koma inn í Guðs ríkið. Það gerist ekki að sjálfu sér að því er Íslendingur og það er íslensk kristin þjóðtrú. Ég þarf að taka við Jesú Kristi sem mínum frelsara. Ég þarf að taka afstöðu. Og ég þarf að taka biblíulega niðurdýfingaskýrn og ég þarf að taka á móti skýrn heilags anda sem gefur mér kraft til þess að vera vottur hans og vitni. Amen.